চারশালো জম্পুজলা আমচাইনি Thelakungo Regional Committee Ketal khwlaijakha te Joining Pandabo khwlaijakha Nukhung khungdokni Chinei Voters BJP yakarwi bubagrano logirinani bagai tipra motha party ni banabo romphaikha Sini party ni President bana sar Kaisa regional ni reform khwlaijakha phangokna sini regional press kaham phunumong yabaru teibu phaisok phaijak sini samang kahatangai sini TTAD sini siam paino jorak dri phanu o sini pangda Thelakungo committee ni President sini Sam Noret Jamatiang mana bahayna bani ataka kumai drum hai ang painai sini Ya, sesuai kami ang agi parti ko kamu BJP ko tabo ke ang mo tabo korok su ni ro song nin bang mulai tamam ba Ako sini cikonte program ni bisingo joining program butango o joining program wo since family 12 bukan sini di promo thawo BJP ni nanu party ni phai joining romphaikha borno kha kopur bai ব্যক্তিগত te di promo party ni ngui kha kaham te lam sogo sini bubagrani ti pasani odikani bagai je coba khai tongmane no borok kha khujagoi hamjagoi boskango te go sini coba no kara khaine ni bagai tini borok haine chungbai baksa ya prisenai hanai phaikha hani bangun borno gelek lekha